Om Swastiastu. Om Swastiastu. Nggih, pada hari niki tiang ingin mewawancarai niki semeton tiang uling dauh Tukad niki. Adané sira, perkenalkan. Oh, tiang Martin. Ya, Martin, uling dija niki? Oh, tiang uling dini. Ya. Nah, nah. Di Belgia nih. Oh, gitu, Belgia. Oh. Ya, kéné. Ada yang di Bali, kalau ternyata di Belgia. Kéné nah untuk menginformasikan dogén gitu. Ya, oke, kan. Nah, di Manado tuh, di Sulawesi tuh, joh tuh. Lewat Pangkut, Pangkung, Tlung, Pangkung tuh. Oh, Segara Pepitu nih. Ah, gitu. Wih, joh. Joh tuh. Joh, ya kan. Nah, liu penggemaré ditu. Wah, kasal yang mulih kamu ke désa. Beli Martin dija gitu. Turis ini cuma lantang tuh nih bisa. Gitu. Dija ya? Ditu di orang ya. Ah, ada ya? Ada nih Martin nih, nak, paling ganteng di Belgia turis itu. Masa? Jangan lupa. Oh, édot masih ngetepuk nah. Ah, begitu namanya mun kéngkén lah waktu melali ke Diagung tuh nah. Wih, pasti. Oh, pang ditu. Nah, betepuk di Facebook, ané purané di Sulawesi. Dia purané ditu. Dia lah. Sing guna nak orang. Ada sing guna anak betepuk di Facebook. Dija. Hah? Facebook dija. Facebook wayané. Oh, sajan, sap, oke, sajan. Ada jemputan kamu, aku ngaku nih. Énten. Énten. Nggih, amunika dumun wawancara titiang sareng Jero Ah, Martin, Martin. Jero Martin, gitu. Dumugi semeton nih, ané di Sulawesi, Nggih. mangda sareng sami nemu selamat rahayu. Sing kita acepané uling dini, uli di Belgia. Oh, gitu. Madak pang neked. Cek harus neked temu. Harus neked. Suatu saat pang neked ditu gitu. Nah. Temu ya nyamu-nyamu di Werdhi Agung ditu nah. Nah, astungkara. Oke. Nggih, suksema, nggih. Jero Mangku nih. Ngiring, ngiring. Suksema. Om Santi, Santi, Santi. Om.